Daheṇo saheṇo āsadhamassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, bhaṅgaṇūpanissayo, kāyikasukhaupanisayaṭṭhānātīti. Saṅgahappattati kāyikadukkhahetuṃ bhojanasīlāsanūpanissayaṭṭhānātīti. Saṅgahappattati kāyikasukhasenāsanaṃ satthāyāpaṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Naheṇo aheṇuko dhammo nahetu aheṇuṃ āsadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayena paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa vatthu nahetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena paccayo. Naheṇo ahetuko dhammo nahetu sahetuṃ āsa dhammo nahetu sahetuṃ āsadhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, bhaṅgaṇūpanissayo, kāyikasukhaupanisayaṭṭhānātīti. Saṅgahappattati kāyikadukkhahetuṃ bhojanasīlāsanūpanissayaṭṭhānātīti. Saṅgahappattati kāyikasukhasenāsanaṃ satthāyāpaṭṭhānāya maggassa phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Naheṇo aheṇuko dhammo nahetu aheṇuṃ āsadhammassa purejātapaccayena paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthu purejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ saṅgaho vatthu nijjāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe nahetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayena paccayo.